Киэр халлааным урсунугар Хотой буолан өксөйөбүн, Сахам сирин улуустарын кэрийэммин сэргиибин. Өлүөхүмэ улууһа Элиэнэ өрүс үрдүгэр аатыра аанньаах хочото, ыһыах кэрэ түһүлгэтэ, сэлиэнэй бурдук буоллаах, саһарар көмүс туораахтаах хараҕын симириктэтэр, ыспааскай собуордаах, долгун сулуоһун субуйан, нарын-нарыҥҥын үктэнэн, Элиэнэ өрүс кыыс хотун мэнэ таастан чочоллубут.